Prang si nang litom phan kurusar lokhon arnam timon akardom nang pajir iglo kardom. Nilimen tharipo rajutisu nilitumahin pen nang litom phan isi birta kemi nakiwan pido. Nilitumahin pen isi channel kimi kupon lo a channel amen nake sokte yang long sign production. Asila bangso a channel along nang litum katuk kabe phan same warsai kemi ipon iglo. Nasi labang so channel lo nang tum kelong ponji la ke lo kimona lunjil lam kan lapen lam arjan hai hui sitame labang so channel lo senang tum ke poni long ko Nasi nangli tu nang jerak cito dun po laten here jumi nang bidin po kasi inchin he parpit. Nasi nangli tum humridam igvek tha lapen like comment share lapen subscribe igvek tha. Nasi nilitum Sofia long sign production na hinpen nangli tumapan anam lukimana hirjumi akadom bajir gitu. Kardom.